Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, endilla honó amol nái, ze amolor darai cóhidor borabor suwab fade, hérimma honó amol nái. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. وقال الله تعالى في آية أخرى: إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Acá gorí de onora beggín sóhi salamotor sáñte asó de yián. Hás gorí ore añí aijja ekkán Rohingya koumor fura zedún juan bái bondú asó, hás gorí hár eggúa juan bái bondúre añí ekkán message onorare zanaito sair. Toi Allah taalaye toufik didde óigile, incállah. Allah taalaye Kuran Córifor mazé formadde, كتب عليكم القتال وهو كره لكم. Allah taalaye Kuran Córifor mazé hoódde, tuáñrar uore jihadore, kafer mucríkin loiyóre jihad gora ziyán asé yián, jihad ziyán asé yián tuáñrar uore foroz gora giyé. Zodi sóba tuáñttún zodi yián tobiyete naguwar ladde óigile, saite nafosondida lagedde óigile, tuáñr tobiyotor mazé zodi muckil lagileyó, kintu e motolob no de ki, ze honó ciz ziyán tuáñttú naguwar lage, ziyán tuáñr nafosondida ói, yián tuáñlla buli luksan óibo de, erimma noó. Ortát tobiyoton zodi nafosondida lagileyó, tobiyotor mazé muckil lagileyó, kintu óit fare, وهو خير لكم, yián hoóde tuáñlla bálai, yiánor mazé tuáñlla buli hoóde bálai. Kiyólla buli hoilé, onora tarík só, sáhaba keramor ziboni só, ze cómot mazé maincóttun Islamor jozba accíl, jihador jozba accíl, hé surotor mazé tará honikore no dhoraitó, boron Islamor bala accíl, Islamor hókumot accíl, zeto boro sultonot óuk goi, zeto boro sorkar óuk goi, hínore dóngco goríyore tará zikká ikká kamiyab óiye, ekmatro tarár hañsé ki accíl? Jihador jozba ziyán asé yián accíl. Jihador jozba tarár baki accíl. Tará jihad zettún goijjé héttún foijjonto koumore hefazot gorí faijjé, musolman koumore hefazot gorí faijjé, dui lombor mazé óilde dinore, nizor dinore bulondo gorí faijjé, bala bala gorí faijjé. Aijja só, hár ekkán zagar mazé musolman ziín asé lancito, musolman ziín asé óilde hóstor mazé, tokolifor mazé. Kiyá? Añáráttu jihador jozba ziyán asé, yián añáráttun añzi giyói. Jihador jozba ziyán asé, jihad ziyán asé, yián añáráttun aijja niste nabut ói zargói. Allah taalaye areggúa Kuran Córifor ayator mazé hoór, إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا. Allah taalaye uo maincóre, uo musolman bondare, uo mumin bondare beci muhabbot gore, beci fosón gore. Allah taalar nozdik beci mehbub. Ze manúice niki, ze maincé niki Allah taalar rastar mazé mozbutir sáte elaye kolimatullar hátere mozbutir sáte Allah taalar rastar mazé jihad gore. Estekoamotor sáte zibáye Allah taalar rastar mazé jihad gore, híba manúic íba hoóde Allah taalar nozdik beci fosondida. Óde manúic íba horimma hoba né, Zibáye Allah taalar rastar mazé esteqamotor sáñte honótte fissá no hoçé, hár cómoi esteqamot mozbutor sáñte Allah taalar rastar mazé jihad goré, manúic íba óde cíca, cíca hórai giyé dé hérimma dhebal baillé zerimma dóro, luwá loi edde cícare hórai diyé dé dhebal baillé zerimma dóro, báinto sailé báñgi no fare, hérimma hóde manúic íba. Goiyá ke manúic íba hóde cíca hórai giyé dé dhebalor dhíkka, zibáye niki esteqamotor sáñte honótte fissá no hoçé, sirif elaye kolimatullar hátere Allah taalar rastar mazé ki goré? Jihad goré. Báiyain só, hás gorí hár eggúa juan báiyore hoitó saidde, onorá ki gorór? Onoráttu gorá forer ki? Yián hár eggúa báiyattún zanonnán zoruri. Hár eggúa báiyainottún e hotágan zoruri. Jihad to diyan beci boro afzol, beci boro fozilot wala amol. Kiyá noóile ek sáhabi Huzur sallallahu alaihi wasallam ottú aiyóre sual gorér, "Ya Rasulallah, ai sardare alom, duniyar mazé añáre mane endilla ekkán amol dahái do, endilla ekkán ham dahái do, ze amolor darai añí cóhidor borabor suwab fai, añáre héndilla ekkán amol dahái do." Nor. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, endilla honó amol nái, ze amolor darai cóhidor borabor suwab fade, hérimma honó amol nái. Honó amol nái hérimma. Tarfore hoódde, tuñí e hámmar estedat rakó né, yá kudurot rakó né, cókti rakó né, ki buli hoilé, ze cómot mazé mujahéd góttu bair ói zagói, hé cómot foijjonto, tuñí kiyamot aiyé foijjonto zodi tuñí dina dimmor lagatar rait dine rowa nofol nomaz forat ar ruza dórar mazé hoóde tuñí takot rakó né, cókti rakó né, hén hoiyér ar. Mazé hál honó eftar nogoríba, lagatar ruza dórat, lagatar nomaz forat, tuñí hoóde hérimma cókti, kuwwot rakíba né, nái ar. Hoódde ai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hérimma to duniyar honó insane takot norakíbo, lagatar nomaz fora, lagatar ruza raká hoódde yían. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, tóile e hotágan sabit óiye, duniyar mazé mujahédor héndilla amol, mujahédor amolor héndilla ajor, sowab fade hérimma honó amol nái. Afzalul amal, sobse afzol amol óilde jihad ziyán asé yían. Ziyán aijja añárar dilottún mithi zargói. Ziyán jihador nam dóille añárattú aijja kaferoré dhor lage. Aijja añárar bútore kaferor dhor goli giyé, Allar dhor nogole. Allah taala ye Kuran Corifor mazé hoódde, mumin banda zetará asé, añáre dhora de, kaferoré nodhora. ولا تخافوني وخافوني إن كنتم مؤمنين. Tuáñra kaferoré nodhoraiyo, kafer mucrikinore nodhoraiyo, boron añí Allaré dhoro. Zodi tuáñra sóccai háñsa musolman ói táikko de óile, tuáñra kaferoré nodhoraiba, boron añáre dhoraibá de. Te aijja añárar bútore imaniyot ziyán asé yían soli giyói. Imaniyot táito buli aijja añárattú kaferor dhor no táito. Allar dhor táito, Allar dhoror bóiya hári ekzon aijja añára jihador mazé baári faittám. Jihad to den beci afzol. Uggwá hádisor mazé aiccé, Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, حرص ليلة, ze honó uggwá maincé zodi حرص ليلة في سبيل الله أفضل من 1000 ليلة يقام ليلها ويصام نهارها. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, Allah taalar rastar mazé, jihad fi sabilillah mazé, ze honó uggwá banda zodi cúdu ek rait, ek rait zodi fara háitte dóti gile, ek rait, elai kalimatullar hátere ek rait zodi fara diye dóti gile, íbaye ze maincé niki 1000 bar, 1000 nofol nomaz foijjé, hérimma 1000 ruza raikké, híyattu aró beci afzol hoódde. Allah taalar rastar mazé cúdu ek rait fara hára ziyán asé yían, 1000 bar, 1000 ruza raikké de, híyattu aró afzol óibo, fozilot. Beci sobse afzol amol, ziyán añárar kolobottú nili zargói, ziyán añárar bútore jihad to ziyán aibbo nigiyói. Aijja mujahid ókkolore añárar niforot gora lagge. Niforot dhúki giyé añárar uore. Zar darai añárar obosta erimma ói giyé. Zar darai añára zikká zikká lancito, zikká zikká beizzoti. Kiyá? Añárattún gairot soli giyói, háiya corom soli giyói. Yíanolla bóli aijja añárattún hár ekzonor mucokkotoré uthá forer. Hár ekzonor beizzotiré uthá forer. Kiyá? Añárar bútore háiya ziyán asé yían soli giyói, jozba ziyán asé yían soli giyói. Namor oto beggín musolman kuwalai, kintu hamor musolman nái. Kiyá? Añára zodi hákikotor musolman óitam bóli aijja, musolmanor hákikot ziyán asé yían zodi aijja añárar bútore táito bóli, añára kafer mucrike no dhoraitam, boron tarár zagar mazé añára Allaré dhoraitam. Añára zodi, añárar bútore zodi imaniyot táito bóli. Aijja añárar bútore erimma kiyólla ói giyói? Hás goríyoré e hotágan zani loi, ki bóli hoilé, Allah taala yar uggwá Kuran Corifor mazé hoór, "إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم." Ze maincé niki Allah taalar rastar mazé, Allah taalar jihador mazé zodi bair no ódde óigile, hítarar hók yían hítarattú loiyóre añí ar zonoré bodoli diyum. Mani ki, mesalor tor só, Arkan dec ziyán asé yían Ruáingar hók, Ruáinga Arkan decor malek. Ze cómot mazé Ruáingaye jihadoré fissá felaiyé, jihad to ziyán añárattú foros yían fora felaiyé, hítarattú loiyóre Mogoré malek banai diyé. Azaró dekíba tuáñra, ze niki jihadoré fissá rakíbo, Allah taalar hókumoré gofolotor harone, ducmon loi mukabela gorór mazé dhoror harone zodi jihadoré fissá raikké de óigile, Allah taalaye hoódde añí taráttu loiyóre tarár ducmonoré zaga yíanor ki banai diyum? Malek banai diyum. Kiyá? Hók ziyán asé yían añára muhtáj noó, kintu hókor muhtáj óilde añára. Mani, Arkan zomin ziyán asé yían añárar muhtáj noó, kintu añárar dinoré baki tábolla bóliyoré, añárar zindigi guzaribálla bóliyoré, elaye kolimatullaré forcar goríbálla bóliyoré, foilabálla bóliyoré, añárattú Arkan zorurot de. Arkan zomin añárattú zorurot de. Kintu Arkan zominottún añárar zorurot noó, añárattún Arkan zominor zorurot de. Yíanolla bóli hári ek báiyore, juan bái bondúre zanaitó sair. Añára aijjó gofolotot fori táikki, añára gofolottú bedar ói zaigói, añára gúmottú seton ói zaigói. Kiyá? Hás goríyoré e jihade defai, jihade defai surotor mazé hár eggúa morotfuattún jihad ziyán asé yían foros. E cómot mazé gofolotor mazé añára kutahi gorí de óigile añára gunár mazé lipto óiyum, eén guná, ze guná niki córiyotor mazé fiskor nefak bóli hoi tabir goijjé. Eén fisko, eén guná, ze guná niki córiyotor mazé nefak bóli hoi tabir goijjé. Huzur sallallahu alaihi wasallame formar, "من مات ولم يغز ولم يحدث به نفسه مات على شعبة من نفاق." Ze maincé niki honótte, honó cómoi kafer mucrikin loiyóre mukatela nogoré, zuddó nogoré, honótte kaferor hoctóre bordac nogoré, kafer loi honótte mukatela goríballá erada nogoré, icca nogoré, honótte toiyar nóo. Manúic íba zodi hé obostár mazé zodi duniyattún moijjé de óigile, manúic íbar háyat zodi céc ói de óigile, manúic íba nefakor ontorbukto, nefak loiyóre moijjé manúic íba. Manúic íbar bútore nefakor bútottún ek cúba nefak lage. Ortát zibáye niki Allah taalar rastar mazé nilibálla bóliyoré, jihad goríbálla bóliyoré, kafer mucrikinor loiyóre zuddó goríbálla bóliyoré, dilor mazé honótte erada nogoré, dilor mazé honótte erada nogoré, íbaye honótte toiyari nólo, hé manúic íba zodi hé obostát mori giyé de óigile, íba nefakor ontorbukto ói mara giyé. So, aijja añára musolman óiyoré zodi nefak loi mori de óigile, nefak hoór yían fara de. Munafekor alamot, yían muminor alamot noó. Nefak hoór de yían munafekor. Munafekor hásilot. Aijja añára musolman óiyoré zodi munafekor hásilot fara de óigile, Allah taala Kuran Corifor mazé hoór de ítarar cásti ki óibo? "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Munafekor cásti óilde, sáza óilde, jahannamor ziyán nisor tobka asé, ziyánor mazé fottí ek jahannamir rokto, fuñs, ziín hítarar nafaki ókkol foribó, hé jahannam yíanor mazé añí hoóde diyum de, zetará munafek nefak ókkol asé, zarar kolbot nefak, zará munafek, tarare hoóde añí jahannam yíanot diyum de. Báiyain, aijja añára musolmanor fuain ói, aijja añára muminor fuain ói zodi Añárattún jahannamot zola foredde óti gele hondilla bodkismoti, añárar dol fára kuailla ar hono táibo. Yíanolla añí hári eggúa báiyore zanaito sair, añára aijjó goflotot no táki, añára seton ói zaigói. Añára óilde musolmanor fuain, musolmanor fuain hoddin Mog, musolmanor fuain hoddin bagor baiccá, aijja añára en sóolor baiccá kiyá boni giyói, aijja añárar gairot tore soli giyói. Só, sáhaba keramor zomanar mazé, 1000or mukabalar mazé 100 accíl de, 20 zonor mukabalar mazé ekzon accíl de, 10 zonor mukabalar mazé ekzon accíl de, 100or mukabalar mazé 10 zon accíl de. Tará zikká zikká kamiyab. Kiyá? Tarár iman mozbut accíl, tarár gairot mozbut accíl, tarár háiya corom mozbut accíl. Aijja añárattún fot onor zonor darai. Aijja añára en lancito. Onora hoi faribá, óde añí eggúa cóño cóño manúic, añár dara ki óibo? Añár dara ki óibo hoddé yián? Onor gollot mochúr. Oniyot musolmanor fua, oniyot bagor baiccá. Onor dara ki aijja has noór? One ki en aijja mojbur ói giyé goi? Buzá giyé de onor imanor mazé somosya asé. Onottú imanor hákikot ziyán asé soli giyé. Imanor hákikot soli giyé de yíanolla buli. One aijja en goflotor mazé fori táikko. Hás gorí óre, ó juan bái bondú ól, añárattún cómoi nái. E cómoi yián añárattún sinta goríbar cómoi noó, boron añárattún zuddót lamibar cómoi. Aijja añára zodi sóhi mumin óitam buli, aijja añára erimma ói no faittám. Haron Huzur sallallahu alaihi wasallamor uggwá hádisor mazé aiccé, mumin, ek mumin zin asé, مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم. Ek mumin arek muminor hámdordir mazé, ekzon arekzonor hástor baror mazé, ekzon arekzonor muhábbotor mazé, مثل الجسد, ek jisimor dhikká. Musolman, ek musolman ar uggwá musolmanor hámdordir mazé, solasolor mazé, muhábbotor mazé, ek jisimor dhikká, ekkán jisim, ekkán gaar dhikká. إذا اشتكى منه عضو, zodi honókkán azuwa, honókkán jisimor honókkán hissar mazé zodi íbaye duk faiyé de óti gile, zohóm faiyé de óti gile, hoctho faiyé de óti gile, تداعى له سائر الجسد. Hóde híbar tamam ga, tamam jisim, hóde ki goré? Beta goré. بالسهر والحمى. Te yián hoitó saidde, uggwá mumin ar uggwá muminor zodi, ek mumin dusára muminor zodi ek jisimor dhikká ói de óti gile, zodi ek jisimor mazé, mesalan gaar mazé honó uggwá báiye zodi át uggwá ol háitte de óti gile, híbar fura ga zodi kiyá goré de óti gile, fura ga beta goré de óti gile, fura ga zodi hoctho fatte óti gile, aijja Bormar mazé eduggún musolman, kissú Mog bagi dóri félaiye, kissú militeri dóri félaiye, kissú ikká hoctho, kissú ikka hoctho. Añára zodi mumin ói tákitam buli, aijja añárattún hítarar hoctho yián añárattú hoctho mehsus gora foitto. Kiyá, ekzonor añára zodi uggwá átor mazé zodi haça hái de óti gile fura jisim, fura ga ki goré? Beta goré. Toi só, aijja musolman zikká keéngorí hoctho hár, aijja añára Bangladecor mazé aiyóre cántir ziboni gorír, buzá giyé de tóile añára mumin noó, añárar bútore muminor ziyán asé yián soli giyé. Aijja mumin óitam buli añára saitá no faittám, ki ekzone zodi hoctho far de óti gile, ar ekzonottún híba zerimma hoctho far, hérimma hoctho lowa foribó. Kiyá ek jisimor dhikká, ek jisimor mazé uggwá ol haça giyé de óti gile fura ga zerimma beta goré hérimma, uggwá musolman zodi hoctho faiyé de óti gile, híbattún hoctho fa foribó. Tóile buzá giyé de tuñí ziba óilde ki mumin. Báiyain, añárar bútore nefak sai giyé. Añárar bútore nefakor andira sai giyé. Háre ki añára nefakor andirattún, zulmotottún bairé rucnir torof ai zaigói. Añára rucnir torof ai zaigói, añára jihador torof toiyari loi. Toi eddúr hotá onora buzí faijjó buli acá gorír. Allah taalaye añárare hári goré jihadot nilibálla buliyóre, ducmon loi mukabela goríbálla buliyóre, nizor hók loiyóre, nizor dinore focár goríbálla buliyóre, foilabálla buliyóre, Allah taalaye añárare toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.